Bonjour et bienvenue dans Brève de poésie. L'émission d'aujourd'hui est consacrée à Sylvie Méheux. Et tout disparaîtra dans un vent de merise, l'étang aux farfadets, la palombière grise. Le grand ciel héliotrope revenu d'Érythrée, l'arabesque des voix carrossant la vallée, le casaquin de soie glissant sur les glycines. Et tout disparaîtra dans un vent de merise, les fièvres alumines, la mâture du soir, la capitainerie, le col du Saint-Gothard et l'encens des collines. Et tout disparaîtra dans un vent de merise, les caravelles d'or, les secrets de Solim, l'essence purpurine des 40 aurores, la mort aux lèvres fines et le muselet sourd des crêtes abyssines. Et tout disparaîtra dans un vent de merise, et tout disparaîtra. La mort aux lèvres fines et le casaquin d'or des fièvres abyssines. À ce jour, à ce passant de vie entre glaise et lumière, à ce soldat qui fuit le guet du déshonneur, à l'épitaphe blanche, irradiant de ferveur les oripeaux nacrés d'un lointain cimetière, à ces instants conquis en marge de nos peurs, à la vie qui s'enfuit sous sa cape amarante, aux orphelins d'azur, aux orphelins de cœur, à ces mains désœuvrées que le destin tourmente, au tremblement feuillu des arches éphémères, à la gorge ployant sous le baiser meulier, qui, mansarde, ouvrier, nos saisons fourmilières, aux animaux paissant le ventre de l'été. À ces regards meurtris qui s'en remettent au jour, au cortège éperdu qui charpente la nuit, à ce père éploré qui espère à rebours qu'au bout de son chagrin surgisse l'embellie. À ceux qui sont sans yeux, à ceux qui sont sans cri, à ce qui fait de nous des légions roturières toujours agenouillées aux parvis incendiaires, le front piqué au ciel et le cœur à l'oubli. À ce jour orgueilleux qui lisse la bruyère, aux doigts de l'embaumeur qui pique le lilas, au soleil pudibond décolletant l'hiver, à ses pas sur nos mers, à ses mains sur nos voix, à ce jour. Le sillon. Celui qui nous sépare n'est pas né de ce monde, il pose sur les fleurs un regard vertébré. Le printemps nous désigne, mais nos paupières sombres n'entrevoient que l'hiver et son prisme glacé. Nous allons, indigents, au halage des brèches, cueillir le fin remous des écluses damnées. Chacun à notre porte, chacun à notre bêche, telles des âmes en peine aux branches de l'été. Celui qui nous sépare n'est pas né de ce monde, il pose sur la mer sa longue main gantée. Prédication. Muette. Je me suis conçu des lèvres imperceptiblement. Aveugle. Je me suis inventé un regard adjacent, les livrant ainsi les contraires et les livrant au feu. Sorcière, n'exhumant que sa fièvre et le temps miséreux. La pensée qui portait s'érige en abstinence et mes mots se font pieux. Les heures se dénudent aux fenêtres du temple. Le verbe gît sous toise. L'amour danse ailleurs, ailleurs, ailleurs. Le vin d'Iroise ne me réjouit plus, j'appréhende la méconnaissance et ses remous poisseux, déjà je ne vais plus. J'avance, longeant les murs des nuits poreuses, aux instincts magnétiques, aux lunes denses. Ces nuits mêmes où tu allais si bleu, ton printemps annoncé comme une transhumance. Muette, je me suis conçu des lèvres imperceptiblement. Aveugle, je me suis inventé un regard adjacent. Et c'est cet axiome rupestre qui te revient tremblant en quête d'abnégation, de syntaxe et de vent. Et un dernier texte, in fine. Quand je ne serai plus que l'aube de moi-même, et que toi, mon ardent, tu pleureras mes jours, comme pleure la mer, en amassant la plaine de ses bras ensablés au sang lisse de l'amour.
Quand je ne serai plus que l'écho du silence, et que toi, mon ardent, tu chanteras mes jours, comme chante la mer quand le vent ensemence les 4 voies nacrées du voyage au long cours. Quand je ne serai plus que l'idée de moi-même et que toi, mon ardent, tu penseras à mes jours, comme pense la mer, au long sanglot d'ébène, lorsque la nuit distraite enfante son retour. Je serai, le sais-tu, ta douce démesure, cet indolent frisson que le vent emmènera au parvis siliceux d'une aurore si pure, où notre amour enfoui à jamais fleurira. Voilà, j'espère que la poésie de Sylvie Méheux fera fleurir votre journée en poésie, journée que je vous souhaite très belle. Je vous remercie pour votre écoute et je vous souhaite une très belle journée encore et à très bientôt.